Hileh a munmunah khangnote in Pasian kammal zong bangci a lunggulhna yakhai nung pen kikhawl hi. Enok kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in amah la hi. Amen. Hih thulu teel inah hih bulphuh Lai Siangtho ka simsim ciang bangci dia, pawlkhat in tua dan hawh a ngaihsun kha tam maw cia. I et ciangin ah Enok pen Pasian tawh kikhawl inah kum 1 zong hi lo, kum 2 ci dan hi lo, kum 300 bang na kikhawl inah, tua a kikhawl inah Enok kimu nawn lo ci. Bang hang hiam cihleh Pasian in amah la hi ci. Tua hi ciangin ah khatvei ciang i nuntakna sungah Pasian tawh kikhawl lo leng zong la mengmeng kha leh cia na lau kei un. Kikhawl lo leng Pasian in la mengmeng kha leh cia. Kim le pam zong khat veivei kigen thei ve maw? Pasian a um pha lote bang a khan khawng sau thei zaw lai khat veivei ciang a maw? A umte khawng manlang thei cih dan. Khat veivei tua dan kisa kha hi ve. A tua lam panin ah thalak ding hi lo a, tuzan penin ah Pasian i ompihna le Pasian tawh kikholhna hangin ah Enok la to cih ciangin, en khatvei ciangin ah, la baih si e zong i cih khak hun zong om thei. Ahi hangin ah ka thalakna bang hiam cihleh Piancil a lian 1 pan a en leng bangci dia, na hoih tampi tak kimu to ahi ve maw, lungkim nading vive, na hoih vive kimu. Ahi hangin ah a lian 3na khawng pana kipanin ah leitung pen kisia in ah mawhna hangin ah sihna hong lut ahi ve. Tua panin ah Piancil a lian 1 panin ah 3 dong bek sihna om loin, tua a 3na khawng pana kipan a sihna hong kipan. Unau kithat sihna, mawhna hong lut in ah. Ahi hang hih ka thalakna pen Enok in ah mi khempeuh i a tuahkhak sihna, ulian ahi zongin ah, khangno ahi zongin ah, mihau ahi zongin ah, mizawng ahi zongin ah, a pelh theih loh, a tuah loh phamawh sihna pen Enok in ah tuah kul lo a, aman tua teng kantan zo a, Pasian in ah la cih ka sim ciangin ah Pasian bang dan a hopih hiam cihleh, tun i nuntakna sungah Pasian tawh kikhawl leng, Pasian tawh kithuah leng, Pasian tawh paikhawm leng, tuah loh phamawh i cih leitunga i theihsa teng. Gentehna bang, tulaitak hileh khon tua dan, tua dan i ciangin ah tua dan bel na sem leng tua dan a kituak ding hi. Ahih kei leh tua gamah pai leng tua dan mah a kituak ding hi. Tua dan hileh tua dan a piang ding hi, piang loh phamawh cih danin ah kingaihsun kha hi. Ahi hangin ah Enok nuntakna i et ciangin ah leitungah tuah loh phamawh sihna nangawn aman na tuak kha lo hi. Bang hang hiam cihleh Pasian tawh kikhawl ahih man hi. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Khutbetna tawh Pasian phat ding hi hang. Amen. Pasian tawh na kithuah khop leh, na pai khop leh, hih lampi pai leng hih bel nawk loh phamawh i cihte nangawn a nawk kha lo dingin ah Pasian in thupha hong pia zo ding hi. Amen. Halleluiah. Malaysia om i teh a tua dan mah hi e. US ah om i teh tua dan mah hi e. Kawlgam ah om i teh tua dan mah hi e i cihte nangawn a tuak lo a, a kantan thei ding Pasian in thupha hong pia thei ding hi. Halleluiah. Hih thu i bulphuhna thu tungtawnin ah Pasian nakpi tak hong hopihna pen tua hi. Inah kei bang zong Pasian hehpihna tawh kum 8 kum 9 a kipanin ah guitar tum thei, siam lua ka hi lo hangin ah tawmtawm tum thei. Kum 12, kum 13 khawng a kipanin ah la phuak, sak theih la, sak theih loh la ahi zongin ah phuak gawp mang. Phuak phuak maw, a masa lam bel sak theih tawh, sak theih loh tawh. Kum 15 khawng ciangin ah Pasian i maipha le Pasian hehpihna tawh kei i first album ding Tu Yin Khuen cih khuei sungah a pa ding la poh 14 a vek a, ka kum 14 laitakin ah at theihna, at zawhna a khuan Pasian in pia hi. Topa minthang ta hen. Amen. Inah tua laitakin ah ken zong khensatna nei kai ve. Leitungah a minthang kei zong ut. Tua hi ciangin ken zong leitung la sa ding, leitung la phuak ding, leitungah ka Ka minthan nong hanciam ding ci-a ken khensat. In ka nute ka paten bel Pasian lamah kipiakkhiat ding mah bel hong deihsak ahih hangin ah, bangci dia by force a aman amau hong hih ngei lo ahih cianga. Bang hang hiam cih leh tua laitak in ah ken gen kai ve, ka nuten, nang leitung la sa veve ding maw ci. Sak loh mawk in ah leitung la sa kei leng miten bangci dia Kawlpau le a solo singer nangawn in ah hong kiciamteh lo ding, hong kisim lo ding. La a mawksak cih dana hong kimu ding hi ven. Pasian la khong bek sa leng, leitung la sa leng bek a solo in ah hong kiciamteh ding ahih ciangin ah ka ut le ka ut loh tawh kisai lo. A ngeina hih lampi i pai leh a tua dan ahih ciangin ah ka sak loh phamawh ding hi ci lian. Ka nuten zong hong gen ding nan thei lo maw. In ah kim le pam en leng zong Pasian la bek sa a, miten a, hih pa a solo hi, hih pa pen thupi ci-a, a ki bangci dia, a kisim, a kiciamteh tampi mu lo ka hih cianga ken zong tua lampi zuih sawm lo hi pah lel. Ahih hangin ah kum 15 ka phak laitakin ah Zangkong ah la khum dingin ah ka pai ma zanin ah Pasian in hong hopih. Pasian sapna ka ngah ciangin ah Pasian hehpihna tawh tuni dong ciang ama adingin ah la tawh Pasian na a sem thei dingin ah Pasian thupha hong pia hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah. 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 Pasian tawh na kikholhkhop nak leh, Pasian tawh na paikhop nak leh a om ngei lo lampi ah Pasian tawnsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A um khempeuh in Pasian phatna pia ziahziah ding hi hang. Khut beng ziahziah ding hi hang. Amen. Halleluiah. Midangte tot ngei loh, ahih kei leh midangte in a lamet ngei loh, a om ngei lo lampi Pasian in a honsak a, Pasian hehpihna tawh tua lampi mah a ka tot kawm, Pasian mah tawh kikhawl a, Pasian mah tawh ka tot khop ciangin ah nidang a thupi ka sak mahmah ka et, ahih kei leh bangci dia ka aciah tua a surote, a minthangte nangawn Pasian hehpihna hang bekin ah tuni in ah amaute thapia thei ding, amaute makaih thei dingin ah Pasian in thupha hong pia hi. Halleluiah. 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 Pasian ci lo dingin ah kei upmawh leh hih lampi hi leh hih dan mah a kitawn ding hi ci-in ah, mi tot ngei danin ah a tawn hi leng, a pai hi leng, tua Pasian hong koih munah tung ngei lo ding hi. Amen. Pasian tawh a kikhawlte adingin ah tuah loh phamawh cih leitungah tua thute khempeuh zong a kheng thei ding, a kantan thei ding. Ei nau in sihna tuah kul lo a Pasian kiangah na zuan thei hi. Amen. Halleluiah. Tuni in ah Pasian a thakin ah hopihna i lungtang sungah ciamteh ding hi hang. Pasian tawh i kikholh peuh leh, Pasian tawh i paikhop peuh leh tuah loh phamawh ahi zongin ah leitungah hih dan hi leh hih dan piang ding cih mite tamacette khempeuh a kheng thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Hi in ah Lai Siangtho sungah en leng Abraham le Lot zong amau kikhawlkhawm, paikhawm. In ah Lot zong Abraham tawh kithuah ahih ciangah hau kei. A neih lamteng zong pung kei, khang kei. Ahi hang ni khat ni ciangin ah amau omkhawm theih loh ding thu hong piang. Tua ciang Abraham in ah, a tomin ah gen leng Abraham in i theihsa mah bangin ah Lot sam in ah ei tegel i omkhop ding lem nawn lo ahih ciangin ah mun khat teel in. Nang veilam na teel leh kei taklam. Nang taklam na teel leh kei veilam. A taktak ci leng amah pen senior zaw zong ci thei. Tua khit teh amah hanga Lot in thupha ngah zong kici thei ciangin ah nang kei nungah hong zui nai teh ken teel masa dingin ah, tua khit teh kei teel loh munah nang pai ding hi teh ci-a zong gen thei. Ahi hangin ah Abraham in lamdang ka sak mahmah, teelsak mawk ahi ve. Nang teel masa in, na ut bangbangin teel in, veilam na teel leh kei taklam pai ding hi. Nang taklam na pai leh kei veilam pai ding hi. Bang hanga tua dana Abraham in hangsan taka gen ngam hiam cih ka ngaihsut ciangin ah, zong i zak ngeingei mah hi, i theihsa mah hi. Abraham in ah a tua hang, ahih kei leh hon hang, ahih kei leh hih taklam ka pai hang, veilam ka pai hang thupha ngah ding cih hi lo a, Pasian tawh amah paikhawm cih tel mahmah ahih ciangin ah, veilam a pai hang zong aman thupha sang veve ding cih tel ngiat hi. Halleluiah. Taklam a pai hang zong, halleluiah, thupha sang veve ding cih aman tel ngiat hi. Amen. Tua ahih ciangin ah na omna mun a masa in ah ngaihsun kin. Pasian tawh na omkhop nak leh na omna munmun ah Pasian thupha hong pia thei hi. Halleluiah! Halleluiah! Topa minthang ta hen. Amen. Kei bang ka khankhiatna ka gen theih zel dan in ah, Monywa cih khua hi. Zangkong panin ah tai 500 val gamla a, khuapi zong hi tuan lo. A tua banah ka pa pen tel lo nganah engineer ahih ciangin ah, setzong ah ko om. In ah tua setzong pen khuanawl ah om ahih ciangin ah, ko pen khua sungah zong teng kha lo e. Khuanawl ah a teng dan suak e. In ah tua setzong sungah inn kingah ahih ciangin ah, a tua khuano pana a kei bang lellel, la khawng a phuak thei ding, la khawng a sa thei ding, hih takah no mai khawng a ding thei dingin ah bangci ngaihsut thei ding maw? Ahi hangin ah Pasian tawh i omkhopna hangin ah i piankhiatna bangzah ta niam ta leh, bangzah ta in ah i background hoih kei ta leh, Pasian tawh i paikhop ciangin ah hun khat ciang Pasian hong lamsang lel hi. Halleluiah. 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 Malaysia om lai ciangin ah ei bel hih dan ahi ci phot ding hi hang ei. Ka tun uh ciangin hotel khan pen khan khat sungah tungkhawm ding maw, ahih kei leh khan khat ah tung ding ci. Ngai khan khat sungah tungkhawm nung ci in ah. Ka lut uh ciangin lupna pen nih lupna, nupate lupna na hi e. Tua, kei tawh Sia Khualpi tawh khat khat kian hi bel lem tuak kei ci in ah, lupna nihte ka dot uh leh tua om lo ci ciangin a dang khan khat ta lam ahi e maw. In, bangci, ei ahi lo a dang khat tawh i omkhop ding pen tua pen baih khol lo ahi ve maw. In ah khatvei ciangin Pasian tawh tonkhawm ni ci ciangin ah, aman bang cih tam, ahih kei leh aman ngen cik dingin ah mawhsak ding maw, ahih kei leh koi dan maw ci-a kingaihsun thei ahi ve. Tua khit teh lam khat panin ah i omkhop ciangin ah ama thu zong en thei, ama i thanemna zong en thei, ei i thanemna zong aman thei, kithei tuak i ciangin nuam nawn lo. Tua zong hi thei maw. Tua i ciah Kawlten paunak ah dan a nei uh ah, mi lungsim i theih nop leh zinkhawm ding, ahih kei leh i zinkhop ciangin ah mi lungsim kithei hi cih tua zong na nei uh ahi ve. Ahi hangin ah Pasian tawh tonkhawm cih ciangin ah a tua dan a ei i thanemna thei tektek, ei simmawh tektek, ahih kei leh ei ngenneu tektek cih dan hi lo a, ei i thanemna thei tektek, aman hehpihna le huhna tawh aman tuam tektek hi. Halleluiah. Halleluiah. Aman itna tawh ei kai tektek hi. Halleluiah. Tua khit teh tuzan bel intro dan in ah maw, hih thu bulphuhna tuate khat hi khat ngaihsun to ding hi hang. Hi in ah Pasian tawh tonkhawm cih ciangin ah ei a dingin ah supna om lo a, Pasian in ei i kisapna ahi zongin ah, ei i dena i cih dan in ah thanemna ahi zongin ah, i hih zawh lohnate panin ah honkhia dingin ah Pasian i gei-ah dena Sia Mungpi lasak mah bangin ah Emmanuel Pasian i gei-ah hong ompih den, ei tha hong pia den, ei a dingin ah kisam khempeuh hong hisak nuam Pasian hi a. Tua Jesu tawh tonkhawm leng upmawh loh laitakin ah i tuahkhak haksatna ahi zongin ah, gentheihna ahi zongin ah, tuate panin ah Pasian hong honkhia hi. Amen. Jesu le a nungzuite khatvei gungal ah a pai laitak uh in ah, Jesu pen tua gunkuang sungah pai ve, i vek a i theihsa mah bangin ah, ahi hang amah ihmu kawmsa in hong zui hi. Lamkal ah huihpi kipei, Tuihualte in nawngkaisak, lau mahmah, a tawpna Jesu kiangah tangko hi. Topa aw, hong hon in a cih ciangin ah, i theihsa mah bangin ah Jesu in ah tua huihpite daisak hi. Tua thu ka ngaihsut sial in ah, tua gunkuang pen Jesu a pana gunkuang ahih manin ah, bangci dih ah, tui in tum dektak, ahih kei leh lauhuai mahmah dinmun om, ahi hangin ah a tawp dong kisia lo. Bang hang hiam cih leh tua gunkuang sungah Jesu ompih ahih man hi. Halleluiah. I nuntakna gunkuang sungah Jesu a pan nak leh, na ummawh loh laitakin ah, na tuahkhak vat, gentheihna ahi zongin ah, haksatna ahi zongin ah, lungneuna ahi zongin ah, buaina ahi zongin ah, na tuah sialsial in ah, a gamlapi ah om hi lo, Jesu in a kisap hun sial in ah nang a dingin ah hong dingto ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. Amen. In, a tua tawh a kibang pian khat simkha kai ve. Mate sungah, a lian 12na sungah et ciangin ah, khatvei, a vekin hong sim nawn kei in ah, a thu dan in ah, maw, tangthu dan in gen leng. A tua tung ciangin ah Jesu in ah mihonpite a ciahsak laitakin a nungzuite gunkuangah tuangsak a, tuili gal khatah a pai dingin amah mai-ah a mapaisak hi ci. Nungah bel paikhawm uh ahi ve maw. Ahi hangin ah tutung paikhawm nawn lo in ah, no na pai masa vo ci, a nungzuite paisak. In ah, a paisak lai, a pai laitakin ah, nungah dan man in ah, lauhuaina tuihualpi ahi zongin ah, huih nung, huihpi nung nunna tuak leuleu. A tua ciangin ah, kei dingin ah ka kiseh ciangin ah, nungah bel Topa Jesu ei tawh hong zui. I kisap hun in ah, Topa hon in ci in ah i gen ziau ciangin ah, aman, amah hong dingto in tua huihpite daisak ziau. Tutung ei bang ci ding? Khat veivei ciangin ah, Pasian pha lo in ah i nuntakna gunkuang ei le ei hanciam a, a pai kei dan in ah khat veivei ciang khansa thei hi hang. Aw, i gunkuang sungah Jesu tutung hong pha lo hi ven maw? Tutung bel buai taktak ta ni, kici kha thei ding hi. Ahi hangin ah, a tua hun mah in ah zong Topa Jesu pen a hun lap in ah amau kiangah hong tung veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu sawng tengin ah na nuntakna sungah, ningkum a Pasian ompihna kilang taka khansa hi ngei. Ahi hang tukum a bangci ahi tam maw, kei kia dan in ah khansa kei ing. Ka gei-ah Pasian om mah maw le, ahih kei leh Pasian hong ompih nawn lo maw ci-in ah, lungneu takin ah na omna zong om thei in teh. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho sung mah bangin ah Jesu nangmah kiang panin ah hong taisan ngei lo a, kisap hun sial in ah na gei-ah hong tung thei, hun lap in ah hong pai thei Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh phat ding hi hang. Amen. Tua thu ka ngaihsut ciangin ah, ka gen ding a ka ngaihsut, zani a siate zawh ka kiho ciangin ah zong amau hong gen kik in ah ka phawk kik khatna, Pasian tawh i omkhop ciangin ah i lamet loh lauhuaina, ahih kei leh sihna ahi zongin ah, lauhuaina a tuamtuam i tuah khak hangin ah Pasian in hun lap in ah hong dal zo hi cih tua pen teci hong pak nuam ing. Ka neu mahmah, kum 10 ka pha nai tam thei keng in ah, ka pa tuahkhak thu khat hi. Ko Monywa ah pawlpi kipan in ah home cell nei thei zel in ah, nilai ni home cell nei in ah, galkap tua sungah pawlpi mite pawlkhat om ahih ciangin tua takah kikhawm thei zel in, mi 40, 50 kikaikhawm home cell. Hi in ah, a zi pen thu um hi in ah, a pasal pen thu um nai lo. Ahi hang aman zong, bangci dia, lungdam taka lakhan ahih ciangin ko zong pai thei zel in ah. Tua ka kihop laitak uh a, a gal pan a pasal khat awng awng, zukham in ah awng awng khat za. Ahi hang amah le amah zukham in ah awng hi inteh ci-a ko zong khuih lel. A za ngei zong om sam hi ci, tua teci panna zong. In ah tua ci-a i en ci-a khuih lel in ah, ko kikhawmkhawm, worship khawng hih hih. Amah zong hua lam pan ah na awng awng. A den ciangin ka pa in thu hilh ding ci dingto in ah, tua ka sim Lai Siangtho tua zan a aman thu hilh ahi ve. Peter tui tungah lamsiauhna thu a hilh sawm. Lai Siangtho sim man zong man nai lo tawh pen sabeng teng kipuk zihziah inn mai-ah. Brung ci ging ngeingai ciang a bang hi ta maw ci. Tua pasal khat hong ding phei inah a puanten tomten a puan pa lo inah gamlum lua uh teh paikhia vo ci. Ngawngte ta. Tua ciangah ko zong ai bang hi ta maw ci. A gen ngeingai uh leh a heh mahmah a pasal khat, a tha zong kicing, galkap khat maw, a tha zong kicing. Tua hong ding phei inah tua sabeng teng sat gawm mang inah bang hiam zong kithei man lo. Ko zong bang ci manlang lua i ciam maw, bang hi ta maw cih laitak leh amah inn kongvang ah hong ding phei. Hong ding phei a khut a lap to leh a khut sungah bang ci dia pi nih bang sau tam maw, pi khat lang sau tam maw, tem a hiam mahmah khat a man tawisa hong pai na hi e. Tua ciangah khut sungah tem hi lo maw, tem hi lo maw ci ki-awng ngeingai inah. In cih ding lah thei lo, tua kawmkal tawh a man tua inn mai-a van teng sat leuleu tem tawh. A tua pana tua inn pen naupangte paikhiat theih loh nadinga ciang tawh thum bang maw li bang kikan theih loh nadinga naupangte paikhiat theih loh nadinga a kihi inah. A tua a pualamah amah inah mite zong lau ngeingai cia kiding ngeingai inah. Ka pa pen Lai Siangtho tawi kawmsa dina ka sim Lai Siangtho a sim ahi ve. Inah a tua a man zong man nai lo. Amah Lai Siangtho tawh hih lam a ngat inah ko hih bang ci dia ko a kikhawm hi ung. Na zu kham le zong inah cia inla lum lel in. Deih lo, gamlum lua uh teh cia vo, paikhia vo ci. Tem inah ka pa i a lungtang a sukkhak kuan liana kuamah om lo maw, a hiang mi khat inah a sawn pai ai kei leh ciang tawh a sat dana kilawn phau kei hua lamah. Tua tem dawtdawt pa pen thaltuk. Inah manlang lua i cianga cia hong gawm mang e maw ko zong. Inah ka pa pen Lai Siangtho mah tawisa hi cia om inah a hua inah dawt a hianga kilawn khia. Damtaka zong hi lo, kilawn phau kei a nungah. Inah tawmci khat bangci dia khuaphawk lo maw ai kei leh bang dan hiam khat cia tua dana hi inah a tempa bel khah lo e a khut sungah. Tua hi cianga dingto leuleu. Dingto leuleu na mite la ki-awng tua pana pawlpi mite ka pa in ciamnuihna a gen na ka pawlpi mite in ngit mahmah e vong taisan ngeingai uh ci e. Kuamah ompih lo vek a taikhia. Inn bup ah amah le tua pa bek om. A pang dingto inah tua pen kantan inah inn sungah lut leuleu. Kei pen neu lai mahmah. Ka pa bangci dia mi in that ta ding ci. Lah huh lah huh zo lo, lah dah lo a. Kei zong a tai pawl a pa veve kai ve kei zong. Huh zo lo veve di cia tai lam a pai maw. Kei zong taikhia. Tai inah a hianga Moshe unu dan mah maw. Hi inah gal et. Huh zo lo kei cia gal et e. Inah tua kap kawmsa ka pa si ta ding ci dah lo a. Inah kei cianga amah hong dingto leuleu inah khatvei ka pa a awmah tem tawh dawt leuleu ahi ve. Mi 50 bang teci dingah om maw tua, tuma kum 30 dektak khawng hi in ci. Inah khatvei dawt leuleu tua dan ma a sukkhak kuanah khat inah bangci dia sawn pai a kileh khauhtaka a sat dana kilawn phau kei khatvei kilawn leuleu. Tua pana nih veina a thum veina ding leuleu. Ding leuleu inah a tua na cianga tua kong gen bel bangci dia a sawt pian tawh kibang maw a hianga amah manlang luai maw sakan sunga thoto inah a tua na cianga a tem pen hi ciang tawi. Hi cia tawi inah ka pa a lu tung pana hi cia dawt sawm leuleu inah a dawt sawm a cia a awt kom ma khat inah bangci dia a khut pen hi cia a nang tawh kibang inah a cia a awt kom ma hih kom ma nungah thaltuk leuleu. Tua cianga dena pawlkhat a pualamah taikhia, pawlkhat pen khan sungah khan nih om in khan sungah tai, pawlpi upa pawlkhat khan sungah tai, khangno makaite pawlkhat khan sungah tai. Inah tua sia sia hih lamah pai hih lamah pai ci ka pa zong khan khat sungah lut. Inah a hua lam khan pen pai phei inah nih vei khawng ahih leh kongkhak teng kisep zan mang. Lut suk inah thopuan teng sat zan. Tua khit teh hollow guitar nih maw khat sat zan. Tua ciangah kongkhak khong inah lengkhia leuleu, pawlpi upa pawlkhat le khangno makaite lengkhia leuleu. In a tua mi om nawn lo ciah kileh kik inah ka pa omna khan khatvei a hih kik leh Tua kongkhak a sukkhak lianlian khat vei tuk leuleu ahi ve. Tua sawng tengah miten tadin na pu inah, galkapte thau tawh hong pai ngiat inah, khat inah a gal pana ngim inah, li le nga in mancip inah, vua ziahziah maw, vua ziahziah inah, tua pana a tom inah gen leng, khau, a khut tawh khe tawh hencip, hencip inah, ka pa, siang pusuak ta uh ngah ta hi ci, pusuak cianga, a si khong khat bang kei inah, a khut zong khe zong hen kei hehpih huai, a khe kha, hen da vo kha vo kha vo ci. Nang siapa nang hih pa thu thei kei ta hi, pa pen tua dan gilo mahmah hi ci inah. Amah pen bangci dia Kawlte na khat le a lo ka si dan maw. Tua zatui kisun inah, tua zatui sun inah, zu dawn le, tua pen tha khat ci ta khat inah, tui zong su e maw. In tua inah, ka pa inah, i kei, i kei, hen non da vo, a khe kha vo, ci a. Tua le lah siapa na cih le lah kha nung ei ci, a khe tua khau tawh a hen pen, a khah lian le, bang, a khe tawh tuan phei lian in hih lamah nih, hih lamah nih kilawn phei lian e, a suih phei leh. Hat lua hi mai. Tua ciang a heh lua thau khawng tawh sat ziazia inah. Tua pana man kik inah, a khut tawh, a khe tawh hi inah. Tua vokte puak dana maw, a kikal pana ciang tawh nawn phei uh ahi ve. A tua lian le, tua sung pana a man ding ang pai khat inah, a kam sung pana bang hiam khat a man lakhia ahi ve. Ko zong inn sungah mangmah ci nawn lo i cia ko zong a vek a lut kik ngeingai e. Inah, ka pa gei a pai ngeingai inah. Tua pa inah a kam sung pana khat lakhia inah. Hih pen phongji khat inah, lauhuaina na tuah khak leh, hih na kam sungah theh lian lecin bangmah ci nawn lo ding hi teh, hong ci ahih ciangah kei zong lauhuaina ka tuah lian leh tua pen ka kam sungah ka theh lian ci. Ahi hang nang kong et cianginah bangmah tua dan ai ci dan, vanzat bangmah zong nei, bangmah zong kem lo, bangmah zong a nei lo. Ahi hang Pasian inah a man ci a, kei pen ka neu lai zong biakinn khawng zong pai, Sunday school zong kah, Pasian bia zel bia lo zel inah koi Pasian pen a nungta takpi hiam ci zong ka cian, ka kician kei inah, bang biakna ci zong kei le kei zong kician keng inah tuni dong ciang ci. Ahi hang inah nang kong et cianginah na Pasian pen a nungta takpi ahi lam ka thei ci ahi. Halleluiah. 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 A kam sung pan tuang lakhia inah tuni a kipan inah Jesu besuak ta ning. Tuni a kipan inah na Pasian nungta takpi cih mu ing, mukhia ing ci inah a kam sung pan inah tua pen lakhia inah pai. Halleluiah. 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 Tua zan ka pa in a hilh sawm Lai Siangtho pen Peter tui tungah lamsiauhna thu hi. Pasian ompihna hanginah amah ngiat tui tungah lamsiau sam kei. Ei hanginah tui tungah lamsiau mah banginah Pasian ompihna sungah mi in a that hang, mi in bangci dia ahi hanginah sukha lo, sukha vet lo, tawm zong sukha vet lo. Pasian tawh i paikhop cianginah tawm zong a sukkhak lo dinah Pasian kem zo ci um ngiat ding hi hang. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. In a zing ciang Jesu sungah bangci dia thang kei e, kigen kei inah amau bel thei lo e cianga, tapidaw siapa bangci dia suantak ei. In aman huapa inah tem tawh ahileh aman ahi ci ziau le huapa tuk ziau ci. Ka pa in bel a thum kei, ko a kikhawm hi ung ciah in, na inn ah ciah lel in cia. Aman bel a thum kei. In a gal pan et uh ciangah tapidaw siapa in ahi ci ziau le huapa tuk, ahi ci ziau le huapa kilawn ziahziah ci kei. Minthang kei. Tua pen bang hang? Pasian tawh i paikhop cianginah i upmawh loh a lauhuaina i tuah ciang zong Pasian in honkhia zo hi. Halleluiah. Topa phat ziahziah ding hi hang. Amen. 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 Tua khit teh ka tupa khat om. Ka u, ko unau nga hinah ka u nu, a u pen inah hong nusia khin ahi ve. Hong nusiat laitakinah tanu khat le tapa khat cian inah. In a tapa pen, ka tupa pen kum 5 a nu nusia. Inah tua khit a sawt lo a amah lawmte tawh kimawl inah mawtaw tungdawn khatah kimawl, kimawl, kimawl kawma, bangci a lu tawh kiasuk e. Pi 7 bang pha ding. Tua tung pana kiasuk. Kiasuk inah a lu bang nip pian kei e maw. Tua ciang Monywa damman khong kizaih inah hih ciang tua tenah bangmah ci kei hoih lel ci. Bangmah lauhuai kei ci. A hianga nidang bang nawn lo, kimawl nawn lo, zong ne zo, bangmah ne zo lo, ihmu mu inah. Tua laitak kei tawh ka pa tawh ka nu tawh pen Sia Khai Suan te kiangah Tedim ah crusade bawl laitak inah tua thu, a thu pian laitak a. Tua thu za, ko zong thu ngen. Inah, ciah kul tam maw ci, kul sam ken ci, siavuan ten bangmah ci kei ci, ci inah. Tua pana, ni 9 a phak cianga ka pate tung kik inah. A tun cianga amah pen, zong na gawng mahmah inah, an zong ne zo nawn lo. Inah, bangmah zong hih zo nawn lo. Ka pa inah, hih bel piang kei, bang lo khat hi ta in ci, ci inah. Tua pai teitei inah, CT scan a zaih cianga, a khuak le, tua a lu kikal ah sikhal na om ta maw. Tua siavuan ten a manlang a Mandalay dong na tai kei uh leh hih pen kilap zo lo ding hi. Ci e cianga nawh tai kei zong Zangkong pana tai lian inah, a tomina gen leng tua pen at ding hi ta, a zanzan a at ding ci, at ding hi ta. Kum 7 papan ka tupa khatvei zong operation lut ngei lo. Lau lua. At ding ci cianga aman naupang dana tem tawh ama theih, a theih kim ma bangci dia an ngekngek ding sa e aman. Tua cia a pu kia, pu pu, ang ki at ding hi cia, ang ki at ding maw ci. Lau lua, ling ke keuh ke, ling ke. Kum 7 phapan ei cianga tuak ngei lo, thei ngei lo cia lau lua. Ko zong thapiak nading nan thei lo. Siavuan te kiang gen, amah pen a nu in nusiat zawh sawt nai lo ei ciangin ah, a pu it mahmah le, a bangci dia muang mahmah ei ciangin a pu in tua operation khan sung nong a kha thei diam ka ci uh leh, ngah lo hi tua pen. Ko khun piu zo lo ding hi ung ci. Tua le bangci mawk ding ci. Cih nading a thei lo. Ka tupa la kap ngekngek, lau lua, ling i cia ling ngiat, lau kei. A pu pom kei inah lau kei e. Tua pana zol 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 inah tua khit teh ko i, ka nuno khat i tanu pen siavuan khat om inah, cousin khat, siavuan om inah, tua in gensak inah, tua le ken kong zui thei diam ci, siavuan te kiang nget ciang, tua le nang siavuan na ciangin ah, ong zui o ci. Tua cia ka tupa kiang gen e, hih zong ka u hi, ka nau hi, nang a dingin ah na nuno hi, lau ken, khat peuhpeuh om le ama kiang gen o maw ci. Tua cia amah zong tawmcik khat lungmuang inah, tua le pai ning ci. Inah, amah tawh paisak maw. A pai kuana zong kapsa lut inah, nai 1 le lang nai 2 bang sawt e. In ngah ta, ong bawl ta bo ci a man gen ci. Tua pan siavuan ten meisi khong pia inah, bawl ding teng bawl inah hih. Hih khit cianga nai 1 le lang sung khong sawt maw. A tua khit cianga, a dam pian cianga a pu kianga a man teci pang kik inah, pu pu aw, kei ken teci pan ding ka nei ci. Aw, hi maw, bang ei a? Ka lu ong kikhei lai, ong kikhei ding lai a, kei lau lua ci. Lau lua, lau lua inah. Tua pana amah bel thu um mi maw, thu um lo mi cih pen aman bangci dia lunglut lua e. Mi khat a muh nak le amah thu um maw, thu um lo hi lian, amah theih nop pen. In Kawlgam ah ei cianga tua neu lai a, Sunshine Khan Laing ta pawl, Justin Bieber bang deih lua ei cianga, Justin Bieber thu um maw hi lian. Um mai ci le a lungkim lua. Sunshine Khan Laing zong deih cia, Sunshine Khan Laing thu um maw, thu um lo, tua le hell pai ding ci lian. Thu um le thu um lo a man pen sei win sa lua e. Tua pana ken thu um kua om ka ci le, tua siavuan nu inah kei om ci le, thu ngetsak cianga ci. Lau mahmah, tua kawmkala thu ngetsak cianga ken zong thu ngen ci. Bang na ka ngen hiam ci le, Topa kei lau lua ing. Huh in, hon in cia, bangci dia, simple taka ka ngen ci. Topa hon in, kei lau lua ing. Topa aw, hong ompih in. Cia a nget cianga, lamdang taka, bangci dia, Topa Jesu hinteh ci a man maw. Puandum a kang tawh maw. A kang tawh, a et cianga, hih dan khong khatah hong ding ci. Hong ding inah, tua a ding bek hi lo inah, kei kiang hong pai phei ci. Hong pai phei inah, hong kawi dana ka khansa ci. Ka ta aw, lau ken maw, ken hong ompih ngei cia, ka nung zut ci. Amen. Halleluiah. Ka nung zut inah, hong nuihsan ci. Tua ka muh lian leh, tua a man hong kawi inah, ka nung zut inah, lau ken maw hong cih ka zak lian inah. Dena lau citaka ka launa teng khempeuh koi a tung hiam thei nawn, lau nawn vet lo ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kum 7 bek pha pan hi. Ahi hang Pasian ompihna sungah launa teng khempeuh taikhia mang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ni zanin ah a lu kikhei thei kei leh, Sia Wenten a zanzan in ah i khei kei leh lap nawn lo ding hi hang a ci. Aman lau kei ding, zatui kithun thei lo ding, kikhei thei lo ding hi leh a nuntakna zong bangci ding hiam kici thei lo hi. Ahi hangin ah kuamah in a mai a muan pen a pu in zong zui thei nawn lo khan sungah. Aman hong muan mahmah a pu noten ko zong zui thei lo, a nu noten zong zui thei nawn lo. Kuamah in zui, a nu om phial leh zong a sungah lut thei nawn lo ding. Kuamah in ompih theih nawn lohna munah Pasian in ompih hi. Halleluiah. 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 Nang kia bek na kisak laitakin ah ka tupa tawh a omkhawm Pasian i ompihna, Pasian tawh kikholhna. Pasian pen a gamla om in ah gal ot kei kul hi lo ahi ve. Amen. Naupang no khat in ah a lau kawmkal ah, Topa kei lau lua ing, huh in. Topa kei lau lua ing. A saupi zong ngen thei lo. Tampi zong a ngen zo hi nawn lo. Lau lua. Lunghimawh lua hi ta. Ahi hangin ah a tua a nget ziauhna tungtawn in ah Jesu in amah na pom hi. Halleluiah. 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 Tua ka zak ciangin ah ko zong khitui luang liangin ah Topa min na phat hi ung. Pasian in na ompih kei zenzen leh tua ni zan bangci mawk ding. Halleluiah. Tuzan ei a dingin ah kisam pen Pasian tawh i paikhop, Pasian tawh i kikholhkhop, Pasian tawh i omkhopna, tua pen in ah i nuntakna sungah a kisam bang kisam cih en i theih zawh loh nuntakna lampi sungah Pasian in a kisam bangbang in hong pia thei ding hi. Halleluiah. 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 Bang tuak ding cih a kitheih khol lo nuntakna sungah Pasian in nang tawh omkhop nak leh, nang Pasian tawh na omkhop nak leh, na paikhop nak leh, ka neu lai-a bangci dia ka mangngilh kei lo thu pen, sang ah pai leng, sang inn ah pai leng, mohphu pen pek nih le lang khawng ngah kai uh a, Kawl sum pek nih le lang maw. Tua pen kicing zo mahmah lo. I duh teng pen kine zo lo. Tua khit teh gai pahpah i lai cianga sun, bangci dia, moh nek ding hun tun ma-a ka sum pen bei ta. Tua ciang moh nek ding hun tun cianga ute kiang khawngah vel vial in a va ngen kik e maw. Kicing zo mahmah lo e cianga. Ahi hanga khatvei tata ciang ka nu pen sang ah hong pai ahi ve. Tua a thei zong hi cin. Hong pai cianga vel amah sumbawm tepsa hong pai inah. Tua ka muh ciang bel lungmuang lua hi ta. Aman zong tua thei cia sai hong paipih inah, na deih peuhpeuh la uh. Hi lian ahi ve tua ciang bel. Pek nih le lang hi nawn lo. Ut bangbang hi ta cia kawk ziazia aman zong beka khatvei tata hi ciang hi sam hi ci maw, nisial bel hong pai sam kei ka nu zong. Ka deih bangbang, ka duh bangbang kawk aman leisak tua ni bel. A khamang moh leisak. Pasian tawh omkhop cih cianginah, naupang dan ka ngaihsut cianginah, ei khut sungah om bek tawh ei nungta ding hi leng, kicin hun om ding, kicin loh hun om ding. Gualzo i kisak hun om ding, guallel i kisak hun om ding. Hat kisak hun om ding, thanem kisak hun om ding hi. Ei hanginah Pasian tawh i omkhop den cianginah, ka nu tawh ka om cianginah ka khut sungah sum zong om tuan lo ahi ve. Sumbawm zong nei tuan lo ka hi ve. Ahi hang ka nu tawh omkhawm ka hi cianga ka lak peuhpeuh ka nu in pia zo ding ci lungmuang mahmah ka hi ve. Halleluiah. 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 Tua dan mah inah i nuntakna sungah Pasian tawh i omkhop nak leh tua bel i muh theih nadingah gentehna kong gen hi. Na lungkiat laitakinah, kuamah hong zuih theih loh khan sungah ka tupa a lut laitakinah, kuamah huh theih loh laitakinah, amah a it pen ding a pu ahi zong, a pi ahi zong ko tengin ka zuih zawh loh laitakinah, tua khan a tawng sung dong a zui thei Topa Pasian bek om hi. Halleluiah. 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 Tua hi cianginah i bulphuh thu pen ei a dingah tua hih i bulphuh thu i nuntakna sungah hing taktak leh, na hong sem taktak leh, na nuntakna sungah a kisam om nawn loh zah ciangin inah, ka cih ciangin a van le na bek a ci hi keng. Sum tawh kilei thei lo daihna, mite hong piak theih loh lungmuanna, Pasian hang bek a ngah thei ding hi hang. Halleluiah. Topa phat ziazia ni. Amen. Halleluiah. Hinah, dena kong gen mah banginah khat veivei ei i tonkhop cianginah mi le mi i hih cianginah amah i thanemna, amah i hoih lohnate i muh semsem cianginah nuam lo semsem hi. Ahi hanginah Pasian tawh i paikhop cianginah, Pasian tawh i tonkhop cianginah i thanemna, i bang, i kisapna khempeuh pen aman simmawhna hong nei lo, mawhsakna hong nei lo, hehpihna tawh hong dawn den Pasian hi. Halleluiah. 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 In tuzan a dinginah ka kikin pawlkhat a om hanginah video no khat hong lak masa nuam ing. Tamzaw in zong mu ngeisa zong hi thei in cin maw. Pasian i hong tonkhopna, mite in ei tawh bangci dia i lungdamna thu khawng bekah ei tawh a tonkhawm nuam pawlkhat om. Pawlkhat in ei i gualzawh laitak bekah i gei-ah om nuam pawlkhat om. Ahi hanginah i biak Pasian, a ithuai mahmah Pasian pen i gualzawh laitak bekah, i minthan laitak bek, sum i neih laitak, i sepzawh laitak bek i gei-ah a om Pasian hi lo a, a hun sialinah i gei-ah a om den Pasian hi. Halleluiah. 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 Na thanem mahmah laitakinah zong na gei-ah hong om den Pasian hi. Amen. Na guallelh mahmah laitak kuamah in zong na gei-ah hong ompih nuam lo a, hong pampaih laitak nangawninah Pasian in na gei-ah hong om nuam den Pasian hi. Halleluiah. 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 I gei-ate kiangah na thanem laitakinah zong Pasian in nang tawh hong omkhawm hi na cihsak dih vo. Amen. Amen. A inn ngei zong om sam ni inah, 1992 kum Olympic taigidemna pawi-ah a thupiang khat, thupiang takpi maw, true story. Inah Derek a kici a minthang, tua kidemna zong champion a suak thei ding ci-a bangci dia a kilamen zong hi thei maw, a kilamen bangci dia a siam ci mai ni. Inah amah zong kingap, zong limtak kithawi inah tua taigidemna pawi-ah tai hong dem hi. Ahi hanginah nuntakna i cih pen i upmawh bang den lo a, i upmawh loh khawng zong a kituak hi a, tha kidim den hi lo a. Tawmvei ci khat a aw i ngah thei leh a aw zong khah ni maw? A aw lak kik ni maw, i aw ngah thei leh. Inah hih video ka et sial inah ka khitui a luangsak den, Pasian i hopihna le Pasian i itna a thak inah khansasak story khat hi. Mihing i hih leh i kithuahpihte zong khat veivei ciang lametna khat omna hanginah hong kikholhpih, hong ton, bangci dia kitonkhawm ci zong om thei. Ahi hanginah Pasian in ei kiang pan lametna bangmah om lo a, itna bek tawh ei hong kithuahpih, ei hong tonkhoppih. En ama ding bangmah hihsak zo lo. Ei thanem, ei kicingtak lo, ahi hanginah Pasian in tua sung pan mah inah zong itna tawh i khut hong khah ngei lo a, i dah laitak, ahih kei leh i guallel laitak, ahih kei leh lam mang laitak, bangmah i sepzawh loh laitak nangawn inah Pasian in i gei-ah omkhawm a, ka ta aw, na thanem laitak zong kei tawh tonkhawm lecin na tun nading mun ken tonpih ding hi ing a ci Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. Amen. Kei bang zong ngah ta ia. Hong ni maw? A taktak bel a dang music tawh khat hi ding hi ven, a taktak maw, ka piak pen. I nuntakna sungah i thahat lai bek i gei-ah ngum nuam, tonkhopih nuam Pasian hi lo a, na thanem mahmah laitak tai zo nawn kei ning ei, ahih kei leh na tai zawh nading tha a bei laitakin ah, na gei-ah na gual le laitakin ah a liang tungah hong kingamsak i Pa Pasian hi. Halleluiah. Amen. A lawmte lut khin, a khatna bel ngah nawn kei, ahi hangin ah a tua gidemna panin ah a khawl dingin ah mite in a kham hangin ah a tawp dong tai nuam ing a cih ciangin ah amah tha tawh tai zo nawn lo ahih manin ah a Pa in taipih hi. Amen. Na nuntakna sungah na tai zawh loh laitakin ah, na khawl dingin ah thu tampi takin ah hong nawkkhak laitakin ah Pasian in ah ka ta aw, ei taikhawm ding hi hang ci. Halleluiah. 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 Topa phat ding hi hang. Amen. I nuntakna sungah i it mahmah i pate i nute in hun khat sung bek hong omkhoppih thei a, khantawn ahih kei leh kum tampi hong omkhoppih thei lo hi. Pawlkhatte bang a neu mahmah lai uh ah a pate in nusia. Pawlkhatte in eng ding ahi ve, pawlkhatte in comment a at ahi ve. Aw, ken zong tua dan pa deih sing e, ken tua dan ngah kha lo ci a pawlkhat comment a at kei uh ahi ve. Kei zong leitung ka pa tungah a kingam mahmah khat hi. Na khempeuh a nengtawng a kipanin ah thudot a ka nei hi ka pa pen. Ka lawm dan zong hi, ka naseppih dan zong hi, ka sia zong hi, ka khapa zong hi. Pasian ompihna tawh, Pasian hehpihna tawh pawlpi makai, Pasian hong ompih mah zong nuam nel kei. 2013 a kipan, 14, 15 nuam toto. Ahi hang ka lungsim tawng sungah ka ngaihsut detna khat om. Tua pen bang hiam cih leh, ka pa kiging khol lopi in ah, thakhat thu in ah hong nusia, ahih kei leh om nawn lo vat hi leh kei bang ci ding? Ka ngaihsut bek a zong bang ci dia, ka hul khong kai kei in ah ka cih ding thei lo. Tua dan tuak leng bang ci ding? Phal zo lo ding hing ci kai ve. Pasian zong gen mai. Ahi hang i nuntakna sungah khat veivei ciangin ah bang ci dia, hong tonkhopih den i pate, i nute a om denden ding i sak hangin ah hun khat ciangin ah amau zong i gei-ah hong om thei lo hi. Ka pa tawh tonkhawm lel hing, lunghimawh keng i cih laitak mah in ah zong mitmuh i pate, i nute, bang ci dia, a minus, a negative lam a gen hi keng in ah, bang ci dia, a thupiang thei maw? Tua dan a ka ngaihsut ciangin ah kuamah gen lo a ka lungsim tawng sungah ka khensatna thu khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, ka pa in tua dan in ah kigin khol loh sa in ah nusiatna khat om leh, ministry ah pawlpi ka makaihna panin ah a tawm pen kha 6 khawl ding, ahih kei leh kum 1 zong hi thei ci-a kei le kei khensatna nei. Bang hang hiam cih leh ka pa om lo a ministry ah ka sep ding pen bang ci dia, ka ngaihsut sial in ah lampi bei kei. Amah om kei leh ken zong bangmah sem zo lo ding zah ciang a, ken amah it muang, tua khit teh bang ci dia, a ku maw? Ahi hang i nuntakna sungah i upmawh lohte a kituak ahi ve khat veivei ciang. 2017 July kha ni 8, ni 7 zan maw? Ni 7 zan 11 le minit 13 dong ka pa tawh ko lai kikhak in ah, tua laitak pen teci pan kawm hong gen lai leng, Singapore ah pai in ah June kha 29 maw khat a ciah, vanleng tungah Pasian in ka lungtang sungah hong hopihna khat om. Bang hiam cih leh, antang a thu ngen ding, Pasian zong ding cih khat ka lungsim sungah hong om kei e. Kei pen dena ka cih dan a khat peuhpeuh a hih vavat thei hi lo in ah, bang hang a hih ding kei a thei lo. Tua ciang thu ngen, Topa, bang deihsakna nei hiam? Bang hang a tua dan a hihsak nuam nei hiam? Ngen in ka ci. Bangmah kigen lo. Ahi hang antan thunget ding bel tel mahmah. Tua ciangah, tun ciangah kipan pah lian inah, ni thum Pasian hehpihna le Pasian tha tawh antang nuam mahmah, zang mahmah. Tua panah pai, bangci dia khat peuhpeuh kisam lai tawh ka lungsim sungah khansa kei ciangah pai lai ning ci inah, ni nga, a tam pen ni nga khawng bek tang ngei kai an pen. Inah ni nga, tua ni nga zong zang kei. Tua ka pate kiang gen. Hi dan, hi dan hi, ka pa zong thang pia kei inah. Tua panah ka lungsim sungah ni nga cin ni ciangah ka lungsim sungah suak thu ngen, Topa aw, paisuak lai ding ka lungsim sungah khansa ing. Nangmah deihna zong om dan inah tel ing. Tua ciang inah nangmah deihna om leh kisialhna hi lo maw, Pasian hang bek hi. Ni 21 tui bek dawn ning in, nangmah mai hong zong nuam ing, thang pia in ci-a ken thu ngen kai ve. Pasian tawh i tonkhop ciang inah i lamet loh a piang vat tawh a kibat hang inah, Pasian tawh i tonkhop ciang inah Pasian in sawtpi pek a i thuak lah nading hong pia lo a, aman hong ginsaksa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pan inah a tom inah gen leng, ni khat khit ni khat tang toto. Ni 21 tua tung inah ka khantawn kei zong tua zah hi ngei keng inah, ni 21 antang thu ngen. Ni 10 a cin ni-a ka pa in nusia hi ve. Tua ni pen Friday hi inah, pawlpi a thunget om inah, tua pan a ci-a pawlpi a khangno pawlkhat in ang zui inah, pawlkhat zong lah, bangci dia niangtui khawng dawn kiho inah, en, ko khan a om laitak a, ka pa tawh kiho inah, bang hiam khat, oh, ken ni 21 hih lai ni ngei ci-a, tua pen ni 10 ni a ci-a na ciang maw. Hi inah pawlkhat ten zong nang tang ngei nai lo ni ciang inah ni 10 inah khawl in ci. Ahi hang ka lungsim sungah khansa lo kei ciang a, paisuak ding, hih suak ding ci. Ni 21 ci-a ko family Viber group om inah, tua tak ka leh, in ka ute pawlkhat in zong lem takpi ding maw ci inah. Tua lai leh ka pa inah Philippi a lian 4 a neu 13, Jesu Khrist hang inah bangci khat ding no ya do piu nai ne ci maw, sem zo ni te ci pen a mang lai a aman Lai Siangtho ang khak e. Tua ciang ka pa pen tua zah khuazan ngei lo ci a, "Eh, pa, nang lum nai lo maw?" ci inah, "Lum ta ding," ci. "Aw le, mangpha," ci. 11 le 13 a tua kikhak inah, 12 le 15 khawng ci-a ka phone lut inah, "Pa," kici, "Eh, ka pa tu dong lum nai lo maw?" ci. "Pa," ka cih leh ka pa hi nawn lo inah, Monywa ah ka u numei kei tung lian a ka u San Nuam, Sama San Nuam na hi inah, "I pa khua phawk nawn kei, thu na ngen o," cih lian gen inah, a phone la, amau zong bangci dia buai lo ta hi ciang a, mek lo, mek kha lo, a phone a hi cia ten a hi ciang a, a aw teng kiza ngeingai, a aw teng uh a khat, ka um mawh loh laitak a ka thuak zawh loh ding, hih bel tuak leng thuak zo lo ding cih ka lungsim sungah ka koih pen a tuak ding, a tuak ding kai tam maw cih lian, thu ngen, thu ngen, thu ngen. Tua ciang minute 10 khit khawng ciang phone set inah, "Siavuan ten confirm ta hi, i pa in nusia ta hi," ci maw. Kio la kio kha lo. Bangmah la kivai kha kha lo. Bangmah, bangmah zong bangci dia a gei a om kha lo, khoi la khoi kha lo, kihona zong om lo. Mang vat tawh kibang. Tua leh kei zong ka phone tawi kawmsa, "Ka pa om nawn lo," ci awng kha kai ve. Tua ciang khangnote ni 10 sung ka antan lah thei ahih ciang a, ka thanem mahmah laitak ci thei ahih ciang a, amah hong pai phei inah, ka tuk ding lau inah, ka khut pan hong len uh ahi ve. Ahi hang Pasian a nungta takpi leh amah tawh tonkhawm leng, ummawh lohpi a i tuahkhak i cih nangawn, aman daihna hong pia zo veve hi. Halleluiah. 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 A nidang hileh kei zong tuk lian ding kai ve, bangci diam thei lo. Ahi hang ni 10 sung kisialhna hi lo na, Pasian tawh hun lai-in ah Kha Siangtho tawh kidipna om ahih ciang a, ka hih sungah leitung pan ka ngah ahi lo, khantawn khatvei zong ka tuah ngei lo daihna ka lungtang sungah mun la lian hi. Amen. Halleluiah. Kei le kei ka khensatna, ka pa tua dan nusia vat level, kha guk a tawm pen tawl ngiat ding, khawl ngiat ding, pawlpi makaihna pan khawl ding, mun khat ah va om ding, ci-a kei le kei sungtawng ah ka khensatna hi. Ahi hangin ah ka tuah taktak laitakin ah Pasian in tha hong pia in ah, Ang lente kiang kei bangmah ci keng, phamawh kei. Amau lehtha pia kik hing. Halleluiah. Kha Siangtho in ngompi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah in ah a lamdang khat ah upmawh lopi a tuak kha cih i sak hangin ah, tua ni nga maw ni guk maw a cin laitakin ah, i Sia Khen maw a thei zong om kha ni uh cin, Sia Khen ko zong thu ngen khawm zel in ah, tua hong pai in ah, ni tawmvei kiho nuam ing ci, kiho nuam. Hong pai uh sia ci. Ni nga cin ni maw, ni guk cin ni maw khat hi kiho in ah, aman tampi zong gen khol lo in ah, thu ka nget ciangin ah, na pa pen tua sangin ah don zaw inla, ko bel ni khat a thum vei bang kiho ka ve ua ka pa tawh. In, a vek a kikum, Pasian thu khawng kikum ci dan in ah, thum vei bang kiho in ah, khat vei kiho ciangin ah minit 15, 20, khat vei ciang nai lang, ka lawmte bang lamdang sa e maw. Na pa tawh tua zah ta kiho maw ci, he, thum vei bang kiho. In ah phone khawng ta kiho ia ci, kiho mah ing, nidang sangin ah hopih zaw in. Kei zong lamdang sa, bang hang maw? Bang hang hiam cih bel thei kei, hangin ah nidang sangin ah na pa hopih zaw in, don in. Tua khit teh na pa nusiat ciangin ah, sivui ni ciangin ah dah ing e ci in ah, kap in ah bangmah hih lo a om ken. Na pa i nuntakna tungtawn in ah Pasian bangci dia phatna nei. La zong ahi ciang bek hi lo a, band tawh, full band tawh sa ngiat in maw hong ci e. Tua ken zong lunghimawh mah dia, tua leh ka pa, Pasian hong laksak baih ding maw ka cih leh, tua bel ken thei keng. Ahi hangin ah hun khat teitei ciang tuak ding na hih ciangin ah, a tua hun ciangin ah na sep nading, na hih dan ding Pasian gen hi cin. Tua dan na tuah ciangin ah, dah a, kap a, bangmah hih kha lo a, tua dan in ah, hih na khat ken. In la sa ngiat ding, phatna la sa ngiat ding in ah, na pa nuntakna tungah Pasian hoihnate phat ngiat ding in ah na kiging in ci a, tua gen in ah ciah vingveng ahi ve. Ka ngaihsut kik ciangin ah, ken a tuak vat ka kisak hangin ah, Pasian in hong gelkhotsak sa hi. Halleluiah. Tua Pasian tawh i tonkhop bangzah ta hoih hiam? Halleluiah. Pasian phat ding hi hang. Amen. Amen. Tua dan a Pasian hong gelsak hi kei leh tuni dong ka din zawh nading teica lo hi. Ahi hang i thanemna Pasian theikhol ahih ciangin ah, ni 21 sung ka pa vui kawmsa in ah, kei thahatna man hi lo, kei ki-apzawhna man hi lo, kei thatang hi lo a, Pasian Kha Siangtho hong ompihna tawh ni 21 tui bek dawn a, amah tawh, Pasian tawh hun lakna ka deih ciangin ah, ka ummawh lohpi, thuak zo kei ning ka sak, thuak zo lo ding ka sak, tua thu ka tuah laitakin ah, Kha Siangtho i thahang, Pasian ompihna, Pasian tawh i tonkhopna hangin ah, hong puksak lo Pasian. Halleluiah. Tha hong nemsak lo Pasian. Halleluiah. Hong taisan ngei lo Pasian hi. Amen. Khutbetna tawh Pasian phat ding hi hang. Amen. Tua kum Christmas hong tun ciangin ah, Kawlgam ah a piang ngei lo thu khat Pasian in kilawm lopi in ah, ko pawlpi tungtawn in ah hong sem hi. Kawlgam bup TV channel panin ah, Amyotha Zayong ah, National Theatre ah, ko Christmas bawl in ah, Kawlgam ah Vice President pa zong sam thei in ah, tua amah zong pai in ah, Kawlgam bup a mawkna ki-et theih free channel ah, tua zan Christmas program pen TV pana kilak. Ken gupkhiatna le Christmas thu genkhuan tua kum a ngah hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nidang hileh, gospel hileh, bangci dia, a theih loh dinga, tua wai a maw, bangci dia, direct hi lo a, indirect a program khawng tawh khi a. Ahi hang tua zan a, Jesu thu, Pasian thu, Christmas thu, tangko thei dinga Pasian thupha hong pia hi. Amen. Kei i khensatna dan hileh, ka pa July kha hong nusia ahih cianga, December kha pen ka khawl laitak hi ding hi. Mun khatah ka kapkap laitak hi ding hi. Ahi hang ka nu in ah phone set in ah, Pasian hong ompih hi kei leh ei tu laitak na pa phawk lungzuanga om ding kim lai. Pasian in ei hong zang in ah, Kawlgam bup Pasian thu gen thei dingah Pasian thupha hong pia hi ci-a lungdamna ko ziazia hi ung. Topa minthang ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Pasian tawh tonkhop pen manpha mahmah a, sum le pai ngah ding bek ciang hi lo a, kuamah hong piak theih loh daihna na kisap laitakin ah Pasian in hong pia thei ding hi. Halleluiah. Kuamah hong piak theih loh tha a sung panin ah Kha Siangtho in hong guan thei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan thuhilhna ngaih si e, zaknop si e, hoih si e cih deih masa keng. Na upmawh bangin ah zong, naltakin ah zong a gen thei zong hi khol kei ning. Ahi hangin ah Pasian gensak kammal na nuntakna sungah na kha sung dong a tung dingin ah ka thungetna hi. Halleluiah. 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 Pasian tawh tonkhawm leng upmawh loh huihpi in nung laitak, upmawh loh tuihual in nawkkhak laitak, upmawh loh dahna in nawkkhak laitak nangawn in ah zong Pasian in hong kipsak hi. Halleluiah. Pasian in tha hong pia teitei hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Pasian i ompihna sungah, Pasian i tonkhopna sungah ngah theihna khempeuh ngah theih dingin ah ei lam panin ah tua Jesu, tua Pasian mun i piak ding kisam hi. Tua Pasian hong ompih kei leh, tua Pasian in hong honkhia kei leh, tua teci kong panna khempeuh pen a zaknop dinga kong gen hi lo a, hinna le sihna, ahih kei leh dintohna le pukna, tukna ciang dong a tung thei ding ka nuntakna sung ka tuahkhakna, Pasian ompihna le Pasian tawh ka tonkhopna sung panin ah tha la kik a, ngah kik a, a dingtang thei kik ka hih manin ah kei tha hong pia thei Pasian in tuzan nang zong tha hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang zong hopih ding hi. Amen. Ka tupa kum 7 a pha, ka tupa Sian Kip, kuamah zuih theih loh khan sungah, operation khan sungah a ompih Pasian in tuni nang tawh hong omkhawm ding Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan i pulakna tungtawnin ah zaknop cih ciang, ahih kei leh zaknop kei cih ciang tawh a ciah ding hi leng pammaih huai lo ding hi. Tua hi ciangin ah i nuntaknate a thakin ah ngaihsun ding hi hang. Hehpihna tawh musician-te ahi zongin ah, Sia Shalom Thang ahi zongin ah, mun laksak unla, manpha takin ah tuzan zang ding hi hang. Kei tuah bangin ah a tuak ngei zong om kha thei, ahih kei leh a kibang lo a dang khat a tuak ngei zong hi kha thei ni teh. I nuntakna sungah i tuah nop khempeuh zong a kituak hi lo a, i tuah nop loh pawlkhat zong a kituak ahih manin ah, i theihkholh loh mailam nite ah Pasian i tonkhopna om kei leh i nuntakna ah puk ding, kipuk ding hi hang. Ngaihsun kik leng, kei a ding bang tua ni 21 an tan ding Pasian in a hun la bang gen kei kha leh, ahih kei leh tua dan hong gen ding Pasian nei kha kei leng, ka dah mahmah laitakin ah ka sungah daihna hong dim ding Kha Siangtho nei kha kei leng, ka tupa in ah a it mahmah, a muan mahmah a pu in nangawn a zuih theih loh khan sungah amah tawh omkhawm ding Jesu na nei kha zenzen kei leh, a result kimuhna lamdang mahmah ding hi. Tua hi ciangin i nuntakna sungah tua Jesu mun pia ding hi hang a, tua Jesu tawh na omkhop nak leh daihna takpi. Tua hi ciangin ah Jesu in ah leitung pana na ngah theih loh daihna kong nusia hi, kong pia hi ci hi ve. Tuzan tua daihna a ngah dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Ka lungsim sungah zan hi leh zong limtakah ihmu thei lo, lunghimawh, daihna ngah thei lo mi pawlkhat tuzan Pasian i piak ngiat daihna, Kha Siangtho i piak ngiat daihna ngah a, a ciah dingin ah Pasian thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Dena i et video sung mah bangin ah thahat mahmah laitak bek a, a gei-ah a ompih a pa hi lo a, a guallelh laitakin ah zong a gei-ah pai a, amah tawh a tonkhawm, amah tha a pia Pasian hi. Tua Pasian nei lecin na tun nading mun tun zawh nadingin ah tua Pasian in ama tha tawh hong paipih ding hi a. Tuzan a thakin ah hun i ciangtan hun tung nai sam lo hun tampi om lai ciangin ah, ki-apna ahi zongin ah Pasian sungah Topa, tuni ka zak Sia Sangpi tungah na piak daihna ken zong deih ing Topa. Amen. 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 Topa aw, ka nuntakna sungah nang tawh tonkhawm leng a tuak kha vat ci-a ka tuah laitak nangawn in ah nangman kei a dingin ah a hoih pen nang gelsaksa, kei a dingin ah a hoih pen nang gelsak Pasian na hih lam tuzan in ah a thakin ah ka tel nuam hi. A thakin ah tua Pasian tawh tonkhopna a thakin ah ka ngah nuam hi ci-in ah i nuntakna sungah tua Pasian, tua Topa Jesu mun pia ding hi hang. Tutkawmsa in ah worship team te tel la, om leh khat khong sa ding hi hang. Nang lo in hi thei keng Topa, nang lo in hi thei keng Topa, nang tawh lo in bangmah hi thei keng. Amen. Ka kisap pen nong ompihna.